Talbrwi romwi thongrok kwlaijak Uttom Debbarma, kami Teliamura, Jalairwng kami, ADC village, Chakmaghat. Bupha Rajkumar Debbarma thwi thangjak. Uttom Debbarmani buma Padmalakshmi Debbarma mwktwi bai kungtwi bai khwlaiwi sajaka, talbrwi romwino kwrwng kwrwng sak hamnogo sak nairikha, phiyaba hamliya. Bwsajwla tabuk sak chem chem wngjak, yakung yak hoiprajak. Tabuk rang ri pai thangmani bai sak hamnogo twlangwi sak nairwi maliya. Taisa sak nainani bagwi lukurok thani bo chubachu sanwi tongjakha. Tongjakha. Hwnkhe Makhondaro twlangwi operation khaikha. Kai khaimani pore khai pat khulokjagwi eko takhai sori hamya kwlai tongkha. Ani rang puisa bo kwrwi kha, nai bo maliya. Bwswk bisi wngkha na sla je sakhamani? 4 mas wngkha bisina kwlaimani. Tabuk bisina no swtwi-o, bisina no khi-o. Mai bo chaliya, twi bo nwngliya. Aboni bagwi ang kisa sahajyo sano. Acha, tabuk je nini o hongra kwlaijak nini chwrai, bo bihik bwsa gwnang da? Bihik gwnang. Bwsa bo masa gwnang. Bwrwi 3 bosor gwnang kha. Nong bomo kamini bumung khai? Chini kami bumung khai Jalairwngpara. Nong block bobo? Nongni block office bo jaga? Chini abo Telamura sina. Telamura. Nini chwrai mung tamo? Ani angsla ni bumung Uttom Debbarma. Buphani bumung le? Buphani bumung khai Rajkumar, bupha bo kwrwi. Bupha bo kwrwi kha? Nini logi song kwrwi kha? Hingke bono tabuk doctor sak hamtong twlangmani yagulo tai waisa bo jaga twlang nini sa? Bwtwi jaga bo twlang di hinwi saya, nogo ri rohorkha, a doctor bo bupha thwijagwi nogo thangkha. Nokno suti rohorkha hinwi ri rohorkha ta. Hingke chwng phaikha nogo. Maliya, mai bo chaliya, twi bo nwngliya, langma simi kisa kisa paithak. Bai. O jora hamyao bachakha amchaini Tipra Motha, sak chuksak yak phologwi chubakha sak hamya nukhungo Tipra Mothani adongrok. Puila nini sinimung rwgadi. Ani sinimung khai tini Jaleng kamini, ani mung Rajendra Debbarma, president hisabwi ang tini kobok nahaka srang sa, tini kobok nahaka srang sa milio. Tini chwng youth bai chini buma bo bai aswk chwng tini hinlai chini kaisa sengkrakni tini bisna klaijak talbrwi wngkha. Tini obwsa chwng kisa saijo khailaikha. Chwng tabuk buarno chwng saijo sano je chini sengkrak bini bagwi chwng tini oro kuthum laikha. Boni bagwi chwng kisa atik saijo sano. Ar tabuk abo chwng dakti dakti manna muchungo. Bo tabuk bisna klaijak. Bini ekdom serious. Boni tini Makondani phiyok tukba rugino rang puisa kwrwi. Bini wak phalka, tok phalka, jaga bondok rikha. Bo tabuk ri poito kanmaliya. Aswk obosta wng tongkha. Nongmo bo block? Chini mo block, Teliamura block. Nongmo ki ADC under da yakha? Chini mo general da? ADC na, chini mo tabuk general. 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 Noni panchayat khai? Chini panchayat Chakmaghat.